Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut doc'h tout ha digemer mat evit an abadenn Newe, Tudu, deus bravo kozh herie? Hirio vo lakaet ar gaoz war un darvoud spontus a oa c'hoarvezet e penn kentañ an ugentvet kantved. Ah ya, pelec'h 'ta? Er bed a-bezh, koulz lâret. Krog on da gompren gavdi. Selaouomp ar goulenn. Demat Erell ha Tudu Noeline on. Petra eo ar brezel bras? Trugarez vras dit Noeline evit ar c'houlenn. Ar brezel bras. Brezel 1914 an hini eo. Ya, neuze eo ar brezel bras, neuze ar c'hentañ brezel bed a oa c'hoarvezet etre 1914 ha 1918. Ha graet 'vez brezel bras diontañ abalamour ma oa a wech kentañ e istor ar bed oa kement a vroioù o stourm er memes amzer hag kachimant er bed-holl. Ya, hag ar wech kentañ oa bet lazhet kement a dud ivez e-kerzh ar brezel. Ha pra c'hallfemp ober evit goût hiroc'h, nann? Kinnig a ran deoc'h mont d'ober un tamm tro ba mirdi Breizh e Raozon ha diwezhatoc'h e kasin ac'hanout en ul lec'h dibar a-walc'h e Raozon atav. Ma, kevrinus, tamm dezhi! En Europa oa kroget ar brezel bras, met e 1914 ni doa ket memes neuz ha herie an deiz. Ya, gwir eo, sellit amañ neuze ur gartenn hag a ziskouez penaos e oa ar stadoù en Europa d'ar poent-se. Ha goude ar brezel a oa bet e 1870 ne oa ket mui an Elzas hag al Lorraine e Frañs, met stag e oant ouzh Alamagn. Alamagn just a-walc'h a ye kalz pelloc'h er reter. Polonia oa rannet etre Rusia hag Alamagn. Hag e-kreiz amañ oa Impalaeriezh Aostria-Hungaria, ur pezh mell stad e-kreiz Europa. Hag en enni pobloù liesseurt hag en o zouez Tchekia, Slovakia, Aostria, Hungaria. Slovenia, Kroatia, Bosnia-Herzegovina. Hag e-giz Polonia, Ukrainia a oa bet troc'het e daou ivez, rannet e div lodenn etre Rusia d'ar un tu hag Aostria-Hungaria d'ar un tu all. Reuz oa en Europa d'ar c'houlz-se da gentañ gant Alamagn hag a oa gwarizius-mat deus Bro-Saoz ha deus Bro-C'hall. Ya, d'ar poent-se, Bro-Saoz ha Frañs o doa trevadennoù un tammig e pep lec'h a-dreuz ar bed, sellit amañ, el liv melen, trevadennoù Bro-Frañs, en Afrika, en Azia un tammig, hag e orañjez, trevadennoù Bro-Saoz, Amerika an Norzh, Afrika hag Azia ivez. An dra-se a zigase pinvidigezhioù a bep seurt. E-skoaz Bro-Alamagn n'he doa nemet teir zrevadenn bennak amañ en Afrika hag an dra-se ne oa ket a-walc'h dezho. Setu penaos e oa deuet an darempredoù da vezañ start etre Alamagn, Bro-Saoz ha Frañs. Ha dre ma oa Rusia mignonez gant Bro-Saoz ha gant Bro-C'hall, oa savet cheu ivez etre Rusia hag Alamagn. Aostria, Hungaria en-dro gwelet hon eus e oa pobloù liesseurt en enni, met ar pobloù-se a oa aet skuizh gant an impalaeriezh hag o doa c'hoant da gaout pep hini o bro dezho o-unan. Ha Serbia o vountañ warne Ouidjikorned hag ad en emreniezh bennak. Sed aze oa savet cheu etre Aostria, Hungaria ha Serbia. Ha d'an 28 a viz Even 1914 e oa en em gavet un darvoud en doa c'hwezhet an tan en Europa. E ya, drouglazhet oa bet Franz Ferdinand, hêr impalaeriezh Aostria-Hungaria. Drouglazhet oa bet gant Gavrilo Princip, ur Bosniad yaouank. Kerkent e oa bet tamallet Serbia gant Aostria-Hungaria da vezañ sikouret ar Bosniad ha neuze Aostria-Hungaria da zisklêriañ ar brezel da Serbia. Ha Rusia oa mignonez gant Serbia, sed aze e vodas Rusia e arme prest da vont da sikour Serbia. Kerkent, Alamagn pennfollet a zisklêrias ivez ar brezel da Rusia. Memes koulz, Bro-C'hall, mignonez gant Rusia, a vod he arme nepell deus Alamagn, sed aze penn-kentañ miz Est ha d'an dri a viz Est e zisklêrias Alamagn brezel da Vro-C'hall. An deiz da c'houde, Bro-Saoz o sikour Bro-Frañs neuze ha disklêriañ ar brezel da Alamagn dizro. Sed aze entanet ur bern broioù en Europa a-bezh. Ha tamm-ha-tamm e teuio ivez broioù all deus ar bed-holl da gomer perzh er brezel-se. En em gavet omp e Raozon emaon o vont d'ober un tamm tro evit gouzout un tammig hiroc'h. Ken bremañ, Gerel. Ken diouzhtu, Tudu. Juju! Robert petra 'maout? O plantañ perchoù tomatez. Sell pebezh labour ki eo. Pegen brav! Reoù plantet mat 'moa c'hoant diskouez dit just a-walc'h. Drebet 'teus, gwalc'het out? Hervez ar fur, an hini 'n em walc'h 'n em gav lous a-walc'h. Deomp dezhi neuze, va loenig Erruet omp! Teir fazenn c'hoazh? Glas an oabl ha glas ar mor, setu Sant-Maloù! Div bazenn c'hoazh? Juju, ma vefe c'hoariet tro ar ramparchoù. An hini diwezhañ zo alarbenniñ. Hag ar bazenn diwezhañ. Hervez ar fur, da bep tra e dizh hag e lusk. Graet an dro ganin. Displeg an dra c'heta. Treaz an dig, Bastion Hollande, Gwir Sikour, ha me fri-ouzh-fri gant Robert Surcouf, roue ar gourserien ha tigr ar seizh mor. Buket neuze viz war va hini. Ha Robert a groaz Zaza. Ha setu-me rouanez ar c'hourserezed. Oh, na te? Me, 'meus livet ar mor. Oa ket glas dija? Sed aze. Oh! Taol da lez, mousig! Deomp a-vaez d'ar be vras, da dour-tan al liorzh vras ha d'an aerouant. Penn da greiz ouzh penn ar bed! Zaza? Ya, martolod Juju? Oamp ket sañset gwelet perchoù tomatez? Teus ket kollet da sterenn, martolod Juju. Poent eo tennañ an dro! 3000 peul koad dero. M'en dare peseurt gouenn tomatez 'vez gounezet amañ? Chateaubriand a ra anv anezho en e eñvorennoù. Selaou 'ta. Melloù peulioù sanket en traezh a vir ar mogerioù diouzh an tarzhoù-mor. Boas e oant da bignat el lailh ar peulioù-se evit sellet dindanomp ouzh gwagennoù kentañ al lanv. Pregra cheuc'h ar c'hastell, met kontañ a ra gevier. Vez ket leusket bugale da grapat ken uhel. Kontañ a ra penaos un dervezh oa kouezhet ur plac'hig. Kement-se, n'emañ ket mat, 'vez ket kontet seurt traoù. Ha nann, Intron Zaza, lavaret komzoù flour n'eo ket un digarez. Juju C'hoarvezet oa an istor-se 40 vloaz a-raok ma oa staliet ar peulioù bras. Da vare Chateaubriand oa bihanoc'h ar peulioù diwagenner. Ha ma? A-boan ur metr a zaou dezho. Savetet ar plac'hig neuze? Kouezhañ a reas ar plac'hig, chouadek diouzhtu, hag ar mitizhien da droñsañ o zehoù ha da durlutañ er mor. Divoret 'voe Ervin. Gwell a se. Un tammig krampouezhenn 'to evit ober nerzh en-dro? Kabitenez Zaza, ma zo krampouezh da gaout, ez int o heul betek penn ar bed. Surcouf gave mat krampouezh an tri zra? Ar gwir gorserien ne gaved mat nemet ar re-se. En dour yimp, ganez 'mañ da vragezig? Hervez ar fur, an neb a ya da redek bro, ur grampouezhenn blen a-raok en do. Zaza? Dont a ri maman en-dro un deiz? Ya, sur, Juju! Dont a rimp en-dro! Yec'hed! Digouezhet on e mirdi Breizh er Mechoù Frank e Raozhon hag amañ ez eus un diskouezadeg gouestlet d'ar brezel bras. Deomp da welet! D'ar c'hentañ a viz Eost 1914 da bider ar goude-merenn e oa bet lakaet holl gleier ar vro da seniñ ar mobilizasion jeneral e oa. Urzh oa roet d'ar wazed da vont da gaout o rejimant evit mont d'ar brezel. En noz a-raok e oa bet resevet gant holl vered ar vro un telegram digant ar gouarnamant hag a lavare dezho ober e seurt e vefe kelaouet an holl dud. Hag an telegram-se a oa bet resevet gant Jean Janvier, maer Raozon d'ar poent-se. Setu ar wazed etre 20 vloaz ha pevar bloaz ha 40 a oa galvet tri milion a soudarded e Frañs a-bezh. Setu d'an daou a viz Eost e oa milieroù ha milieroù a dud oc'h en em gavout en tier-gar ar soudarded evel-just hag o familhoù ivez deuet da gimiadiñ da lavaret kenavo. Amañ war ar poltred-mañ e weler un testeni deus an disparti-se e Pleiben e Penn-ar-Bed. Hag un testeni all a zo e brezhoneg ar wech-mañ skrivet gant Yeun ar Go hag a lavare penaos e oa seder ar paotred d'an dervezh-se e skoaz ar merc'hed a oa nec'het un tamm mat anezho. Penaos ober hep ar baotred d'ar mare-se ma oa an eost. Hag ouzhpenn da se e oa bet rekizisionet ar c'hezeg gant an arme diaesoc'h a se vefe al labour-douar. Ur wech en em gavet en o c'hazarn e reseve ar baotred pep a fuzul o gwiskamant kazi 30 kilo war o c'hein. War ar poltred amañ e weler ur soudard d'ar poent-se. Met ar pezh ne weler ket tro m'eo e gwenn ha du eo eo ruz an tok ha ruz ar bragoù ivez hag al livioù-se a oa kalz re splann evit mont war an talbenn. Setu oa bet kemmet al livioù-se ha deuet e oa ar gwiskamant da vezañ glas dremmwel kentoc'h ha ganto un tokarn war o fenn. Kerkent hag ar bevar a viz Eost e oa bet kaset ar rejimañchoù breizhat da Velgia lec'h ma oa an emgannoù spontus kentañ. Soñjit 'ta, d'an 22 e oa bet lazhet ouzhpenn 5000 soudard breton e korf an dervezh. Al livadurioù a weler amañ a zo bet graet gant Charles Oberthur, ur c'habiten a oa war an talbenn. Setu nebeut a-c'houde e oa kilet an arme c'hall betek ar Marn. Hag e miz Kerzu neuze e oa en em gavet ar Frañsizien hag an Alamaned tal-ouzh-tal ha kroget ganto da doullañ fozioù brezel a-hed ul linenn 800 kilometr etre Mor an Hanternoz betek Bro-Suis. Bremaik e konto Erell penaos e oa ar vuhez er fozioù brezel-se, met da c'hortoz e micher c'hoant da gas ac'hanoc'h en ul lec'h souezhus a-walc'h. Goude ar brezel e oa bet savet monumanchoù ar re varv en holl gumunioù kicheman evit enoriñ ar soudarded yaouank ha ne oant ket distro deus ar brezel. Hag amañ e Raozon eo ar sal a-bezh a zo gouestlet dezho en ti-kêr. Hag a-us d'am fenn e weloc'h ur freskenn vras a zo bet livet gant un arzour deus Raozon, Camille Godet. Hag amañ e weloc'h ur mezeg oc'h ober war-dro ur soudard gloazet. Laosker a ran ac'hanoc'h asambles gant Erell, ha me adkavo ac'hanoc'h bremaik evit lakaat ar gaoz war ar medisinerezh e-pad ar brezel bras just a-walc'h. Ken Mike. Ken bozan tudu. Eh ya, well ma peus displeget, e miz Kerzu 1914 oa chomet an div arme tal-ouzh-tal war ul linenn ha n'a ket fivet kazimant betek 1918. Deus a bep tu oa bet toullet fozioù brezel. Teir foz a bep tu. Ha liammet ar fozioù-se gant roñchennoù strizh lec'h ma c'helle mont ar soudarded lost-ha-lost evit tremen deus an eil foz dibenn. Amañ c'helle dont ar soudarded d'em gwach a-raok mont d'an argad. Ha gwarezet oant gant orjal dreinek, peadra da daleañ an enebour a teufe da dagañ. En tu all deus an orjal oa un dachenn c'houllo. Amañ oa No Man's Land. Goullo met dañjerus. An neb a 'n em gachfe amañ 'vije tennet warnañ diouzhtu. Er foz gentañ e oa nebeut a soudarded oc'h ober ged. Darn vrasañ ar soudarded all a oa en eil hag en trede foz, hag an div foz-se a oa toullet don en douar, gant peadra amañ d'ar soudarded da gaout lochoù kousket, met ivez amañ postoù gourc'hemenn hag aze klañvdioù. Lavar din Erell, evit toare e oa bet fozioù brezel e Breizh ivez, ha gwir eo? Re wir tudu. E Plouedern e Penn-ar-Bed oa un dachenn c'hourdoniñ evit soudarded kazarn Landerne. Mont 'raent di da bleustriñ ha da zeskiñ ar vicher a-raok bezañ kaset da vrezeliñ evit gwir. Just a-walc'h distroomp war an talbenn gwir bremañ. Pemp pe c'hwec'h kilometr pelloc'h a bep tu oa an artilherezh, da lâret eo ar c'hanolioù a oa sañset bombezenniñ an enebourien. Kelaouet oant gant kirri-nij petamant baloñsoù spierezh. Pezh zo a-wechoù oa ket resis a-walc'h an tennadegoù ha meur a wech e c'hoarveze d'ur foz-brezel bezañ bombezet gant artilherezh he c'hostezenn. E mirva glad an ospitalioù emaon bremañ e Raozon bepred. Ul lec'h bet savet gant tud a vicher evit delc'her soñj deus istor ar medisinerezh. Ha sellit tro-dro din, un dastumad rikoù medisinerezh. Hag en o zouez, amañ sakochenn ur medisin bet lazhet e-pad ar brezel. Met estreget ar re varv a oa e-pad ar brezel e Bro-Frañs e oa bet 4 milion a dud c'hloazet. Ar medisinerezh en doa ranket talañ ouzh gloazadennoù nevez graet gant armoù spontus nevez. Unan deus an nevezintioù kentañ oa an ambulañsoù a oa akipet gant peadra evit operata ar soudarded war an dachenn. Komprenet oa bet e oa eeunoc'h kas ar medisin war-dro ar re c'hloazet eget ar c'hontrol. A-drugarez da Marie Curie eo e oa bet oustilhet kirri gant ardivinkoù radiologiezh. Gwelet e oa bet ivez an teknikoù divikrobañ hag anesteziañ gant produioù nevez. Adalek penn-kentañ ar brezel e veze graet treuzskulioù, met da gentañ e veze graet an dra-se a vrec'h da vrec'h gant ur benveg evel hemañ. Gwelet ho peus, hop, div nadoz, unan a vezo lakaet e-barzh brec'h un den yac'h hag an nadoz all e-barzh brec'h un den gloazet. Da c'houde-se e vezo troet ar mekanik e mod-se evit treuzskuliañ ar gwad eus an eil brec'h d'eben hag amañ e welor neuze ar c'hementad a wad treuzskuliet. Met tout an dra-se evel-just a vo graet a-raok ma vije dijoloet an tu da virout ar gwad e-barzh seier pe c'hoazh e-barzh boutalioù evel ar re a weler amañ, un doare aesoc'h da dreuzskuliañ neuze. Gloazadennoù zo ne oant ket marvel met spontus e oant memestra. Fellout a ra din komz amañ deus ar soudarded mac'hagnet, kollegato, ur vrec'h pe ur c'har da skouer. Setu d'ar poent-se e veze labouret war protezennoù da lakaat e plas an ezel kollet. Protezennoù all a oa ivez hop, evit gloazadennoù disheñvel. Da skouer, ar fasoù drailhet, ar soudarded bet tizhet en o dremm. Amañ da skouer, ur brotezenn da lakaat e-barzh ur javed toullet gant un tenn-fuzuilh da skouer. Hag amañ, tro-kein din, e weloc'h un tokarn da lakaat war ar penn da chom difiñv evit gellet adjuntañ an eskern. Gwelet ho peus ar brezel 14 a oa ar brezel modern kentañ. Ha siwazh ne oa ket an hini diwezhañ. Ha degaset en deus memestra nevezentioù war dachenn ar medisinerezh hag a dalvez hiziv an deiz c'hoazh. Ken diouzhtu, Mat an traoù ganeoc'h douariz kêr? Evit termeniñ ar blanedenn a dostaomp outi hiziv, n'eus nemet ur ger, c'hwezhet. C'hwezhet evel ar baloñsoù bras-eston a vez o plavañ meurdezus a-us dezhi. Rak ur perzh dibar zo d'hec'h annezidi. Moñgolfierennoù bras ha ker a savont. Eno e vevont ha ganto ez eont eus ul lec'h d'egile. Hag evel-just, pep hini a glask kaout an hini a yelo ar buanañ, an hini a savo d'an uhelañ. Ha bec'h dezhi gant ar gaz, ha c'hoazh, ha c'hoazh. Ha sevel, sevel un tammig re uhel a-wechoù. Pa ne vez ket tu da c'hoût gant piv e yelo ar maout, e reont forzh petra evit diskouez eo o hini an hini vravañ. En anv Montgolfieren e klever fier, sur n'eo ket dre zigouezh. Tremen a ra poblad ar Montgolfierennoù tout e amzer o teurel gaz pe o tarzhañ baloñsoù ar re all. Trist a-walc'h eo, mantrus zoken. Betek an deiz ma teu a-benn unan deus outo d'o bodañ holl en ur voñgolfierenn nemeti. Echu gant an enebiezh, echu gant an disputoù, emezañ. Pignit holl e bourzh ma lestr, ho kabiten e vin, ho rener. Ha setu, kavet an evurusted a-benn ar fin gant poblad ar moñgolfierennoù. Eno oa an diskoulm, kavout ur c'habiten ha lezel ar stur gantañ. Gant ma ouio bleniañ ha gant ma ouio da belec'h mont. Dalc'homp soñj eus ar gentel bepred. Kenavo kentañ tro douariz kêr. Ac'hanta, begoù kurius! Me a c'helenner poell-diboell, mestr meur ar gerioù, ar skianchoù hag ar poell, evel-just. M'emañ ganime e blam eo hir o fri. Hirio e gant ar c'hazh, ur c'hi, an avel, radenn, lufr ha kamm e vo c'hoariet. A-drugarez d'ho spered poellek emaoc'h o vont da veskañ lod anezho da grouiñ lod nevez. Sellit ouzh ar gejadenn-se da skouer. Kazh ha radenn. Kazh-radenn! Un anv all d'ar glazard. Gouzout a ra chom peg ouzh ur voger a-drugarez d'e bavioù, dezho skilfoù kromm, ul loen deus rummad ar stlejviled eo. Bevañ a ra kuzhet dindan ur maen pe dindan ar radenn. Met ar pezh a blij dezhañ ar muiañ eo kaout ur flouradenn heol. Heñvel a-walc'h deus ur c'hazh a-benn ar fin. Ha n'eo ket echu, rak me deus ar skiant e bevennoù, d'an ijin, n'eus fin ebet. Diboell, n'eo ket 'ta? Da bep lec'h e yimp gant ar poell. Deoc'h da chom hep mont re bell. Tudu! Setu erell distroet on. Sell, me oa oc'h en em c'houlenn. An div arme a oa chomet sac'het er fozioù betek fin ar brezel? E ya, me brezel oa el lec'h all ivez war vor, war zouar, un tamm pep lec'h er bed. E reter Europa, er Balkanioù, er reter nesañ, er reter kreiz, betek Afrika hag Azia. Benn ar fin, kement lec'h a oa bet trevadennet gant broioù Europa. Hag e 1917 e oa bet un darvoud hag en doa cheñchet dibun ar brezel. Gwir donedigezh ar Stadoù-Unanet evit harpañ Bro-Saoz ha Bro-C'hall. Sed aze en hañv 1918 oa deuet ur milion a soudard deus Stadoù-Unanet er brezel. Gant kement a soudarded fresk nevez en em gavet, ne c'hellas ket Alamagn herzel gwall bell. E ya dindan tri miz oa bet riset arme Alamagn. Sed aze d'an 11 a viz Du 1918 e voe sinet neuze an arsav-brezel e Compiègne e-kichen Pariz. Soñjit 'ta ouzhpenn triwec'h milion a dud a oa bet lazhet e-kerzh ar brezel-se, siviled an hanter anezho hag ouzhpenn 20 milion a dud c'hloazet. Un troc'h bras eo bet ar brezel-bed kentañ en istor ar bed. Rivinet Europa ha kollet ganti he galloud ekonomikel war ar bed. Gant ar Stadoù-Unanet e oa bet tennet ar brasañ gounid diwar-se. Goude ar brezel e oant deuet da vezañ ar c'hentañ galloud ekonomikel er bed-holl. Ha goude ar brezel e oa laouen an dud o soñjal 'vefe bet ar brezel diwezhañ. Met evel ma ouient mat, 20 vloaz war-lerc'h, siwazh, oa kroget ur brezel adarre. Setu echu an abadenn michañs oc'h bet plijet gant hini hon eus desket ar bern traoù atav. Trugarez evit ho koulennoù ha kendalc'hit da gas anezhe deomp war na petra 'ta at France TV pig fr. Kenavo ar sun a zeu. Evit dizoloadennoù nevez, na petra 'ta.